Kancil dan muara si buaya pagi itu cuaca sangat cerah. Di jantung hutan tropis, tinggal seekor kancil jenaka bernama Didi. Didi terkenal dengan kebiasaannya bernyanyi dengan suara fals banget. Tapi, percaya diri luar biasa. Suatu hari, saat Didi sedang berlatih opera garing ala kadarnya, hentakan kakinya yang berirama rancak ala polka justru membuat seekor buaya raksasa, Muara, terbangun dari tidurnya. Muara yang sedang asyik bermimpi kejatuhan mangga matang, melotot mendengar suara fals Didi yang melenceng jauh dari nada. Hei, Cancel! Apa yang kau lakukan? Kau ganggu tidur siangku dengan suara yang lebih mirip kodok, tersangkut kipas angin itu. Geram Muara. Didi tak gentar. Malah, dia pura-pura bersedih. Oh, Muara, maafkan suaraku yang merdu nan indah ini. Aku sedang berlatih untuk festival nyanyian hutan. Lanjutnya dengan nada dramatis yang dibuat-buat. Tapi sayangnya, aku tak bisa menyeberangi sungai untuk mengikuti festival itu. Muara ternganga. Festival nyanyian? Memangnya apa hadiahnya? Hadiahnya, Muara, kata Didi dengan mata berbinar, adalah setumpuk daging domba dan aneka buah segar. Lengket, legit, dan pastinya membuat mabuk kekenyangan. Hidung Muara kembang kempis, membayangkan daging domba. Tapi sungainya lebar, dan dia tak mau basah. Bagaimana caranya aku bisa ikutan ya? Gumam Muara, menggaruk kepalanya dengan cakar belakangnya yang berlumpur. Didi, melihat kesempatan, langsung menyela. Aku bisa membantumu, Muara, tapi dengan satu syarat. Muara jadi tertarik. Syarat apa? Kau harus bernyanyi bersamaku di festival nanti. Aku butuh penyanyi duet yang hebat, kata Didi. Muara yang buta nada dan tak pernah nyanyi seumur hidup, langsung setuju. Baiklah, asal bisa ke festival itu, aku setuju, pikirnya, mengabaikan firasat buruk di lubuk hatinya. Didi tersenyum lebar. Dia kemudian meloncat ke punggung Muara. Sepanjang perjalanan, Didi berpura-pura latihan nyanyi, mengeluarkan suara fals yang bernada tinggi, melengking seperti garpu yang terjatuh. Dia melantunkan lagu cinta ala pop dangdut koplo dengan cengkok yang tak karuan. Muara yang tak paham musik, malah ikut bernyanyi dengan suara baritonnya yang berat, mencoba meniru Didi. Hasilnya, duet paling fals yang pernah ada di muka bumi. Burung-burung di pepohonan menutup kuping mereka. Dan ikan-ikan di sungai berenang menjauh ke hulu. Sampai di seberang, Didi langsung melompat ke pinggir dan berteriak. Maaf Muara, tapi sepertinya kau tak lolos audisi duet. Lagumu terlalu berat dan falsnya tidak sama norik laguku. Muara yang bingung, baru sadar dirinya ditipu. Dia tertipu suara fals Didi dan janji tentang festival palsu. Sementara Didi sudah kabur entah kemana, meninggalkan Muara yang melolong kesal di tepi sungai. Sejak saat itu, Muara kapok dan lebih berhati-hati terhadap janji manis, apalagi yang diiringi nyanyian fals. Dia juga berjanji pada diri sendiri untuk tidak pernah lagi tertidur di siang bolong. Apalagi sambil bermimpi kejatuhan mangga.